Senin kompresör yok mu diyeceğim de. Kompresör çeker mi? Kompresör hava sürür. He? Kompresör hava sürür. Bir tarafı da emmiyor mu? Bir tarafı emmiş, bir tarafı. Telefon yapalım. Ben güzel yapar mı? Yapıştırıp mı çekeceksin? Şey gibi kaldı. Onu göçük düzeltme. Öyle yapıyorlar biliyor musun? Yapıştırıyorlar. Göçük düzeltmeyi. Sabah geldiler.